Minin život u kasarni u Smolovući Mitovoj kući u 212. brigadi sa likom bradom djeda. Nosila je spužve, 1000 spužve djejka prodala je svaki utorak. Nosi ona 5-6 puta drva, nosi Mina 5-6 puta drva da otkine zlatnoga ljiljana. Stid je bilo ići portirati, nema para da jadnica plati. Dolazi joj čovjek u posjetu, leži Mina na svome krevetu. Pita mene ko je to bio, tvoj kolega što je tebe imao. To je bilo oko 8:30. Ja pogleda prazan Minin krevet. Zove Kona tu tetkicu slatku ode, zove Hanka tu tetkicu, ta tetkica slatka ode Mina u put crna mraka. Osta tetka uplakana lica, što je Mina postaje bačica. Nemoj plakat ti lisico stara, na to se je sve ti navraćala. Ti si svoga napustila davno, spalite se, bit će vama ravno. Zove tetka komšinicu Minu pa joj kada svu istinu finu. Ode ona, ne vraća se više, telefonom oni su se razumiše ko bilo u prodavnici i u još jedne žene, njezine jaranice telefon klasički, gdje je imala svi u kasarni brojeve i ljudi. Ja je pitam, zašto prijetiš meni, sve ti znadeš ko dolazi meni, kako neću znat, svaki dan brada, lika, djed, kahva, cigare, rakija, što ti gotiviš. Ti si moje sve otkrio tajne, ostavljaš me, to ti je na znanje. Hej ti ona, pričuvaj se malo, hej ti Mino, pričuvaj se malo, da ne bude opet i spontano. Šta urade oni ljudi gore? Mini, šta urade oni ljudi? Mini, onako. Opet ispontano. Oni ljudi gore. Aha, šta uradi, oni ljudi gore dobi Mina karakoš u noge, odjebavanja, preljevaju i pička. Kod čitava vojska, Osikići, Prline, Zagorje, Crveno brdo. Policijska stanica, jedno 15-20 ljudi dovedivala je svaki dan, nepoznati. Sama legla, sama digla pete, pa mu kaže da ne bude dete. Samo mi je žao onog filma S kime si se ti gore ljubila, a još gore na istom je mjestu sama legla, sama digla pete, pa mu kažeš da ne bude dete. Evo ljudi moji, morate čitati. Ovo što sam izrecitovao, malo sam griješio, a morate evo sve pročitati, vidjeti. Imat ćete tude i sliku kuće, kasarne, sve u Boga dragog. A ima tamo papira, telefona, potvrda od mjesne zajednice, od policije, od opštine, od Bogala. Sve ima kamera, ima tude sve. Ako laže koza, ne laže rog. Ima sve crno na belo, bre. Pozdrav narode.